Itatoky sendravao tiky zana hitanao tiky lehilahy tiaragna mandramaty miragna nefa ndraiky lehilahy koa fitiavako anao mety ho isiny adiady tsy feragna niankanikany izy koa mbola ambony tany anao zaraiky fonambaroany ataoko priorité aminaka tsisy agnaboko tsy anao fô priorité zay raha jiaby mikasika anao ataoko priorité ampiadagna ndraiky asambatranao priorité eya ataoko priorité aminaka tsisy agnaboko tsy anao fô priorité zay raha jiaby mikasika anao ataoko priorité Fortunano tiako ya Ano yung yakarkareko Seira ileno amyako Mangano zamila mingiseko Iskwanowo Hazaiko ataoko priorité aminaka tsisy agnaboko tsy anao fô priorité zay raha jiaby mikasika anao ataoko priorité ampiadagna ndraiky asambatranao priorité eya ataoko priorité aminaka tsisy agnaboko tsy anao fô priorité zay raha jiaby mikasika anao ataoko priorité Fortunano tiako ya ataoko priorité aminaka tsisy agnaboko tsy anao fô priorité zay raha jiaby mikasika anao ataoko priorité ampiadagna ndraiky asambatranao priorité eya ataoko priorité aminaka tsisy agnaboko tsy anao fô priorité zay raha jiaby mikasika anao ataoko priorité Fortunano tiako ya